Бүгін бейхақа студия бұтыр ылжытты кәлілер бүтін Россия тағы Чат Байеннай патриотическе қамсағын Сахар Республикетін салатын салаячытын салбуячы Павел Валерьевич Маякунов, онна Сахар Республикетін үтчат жылыларгар, онна социальная коммуникация министерствәтін сүрін специалиха Марфа Васильевна Ипсеева. Үтю хасадыны. Бу юн армияден сүлет тухнан бахалсы курачылып дейін сырдатын әрі бұйыл бияқы қағысты үлінің тұлары, қанна болары? Бұйыл республикадағы патриотическе сүлет бұд бәйес сылының тұлар. Ол күрді 2014 жылдан бейі жүрінен бұл патриотическе қайысқаға анамыд, оғыларға қолы бір маңдық бір қолы бір ұлыстартан кәлер түпісер сүлет бұғытынан ұйтабыд. Антон бир токпот слет под алтынне 12 күнтен 14 күнгө дылы болан агага. Болар хере Люкскайдагы, ну, Хакарна кадетская школа, интернат база тыгар болар. Быйылгы сүлөт программатын тугунан билеңдерин онна жату куратылак болар. Ата быйылгы сүлөт бүгене икки направлениенен болар. Окудук сүрүн кайсыкта юнармия, оны иккиге школа волонтёры спасатели деп. Это был гугл, бильбеку коду дойдут президент Укаганан, доброволец, волонтер, сылын анамыда. Он коду икки сайысқа вот анна сыганнақ болар. Отын республика бұтыгар, опсаны ланкордоқы бұ юнармия сайды табырин, дағыма қайдағы түхі сайды баран хәрі. Юнармия ден движение Российская Федерация 2016 хылттан қаламыда. Бейхы ұланаме 2016 хылттан аме. Движение вот халамбата, блин, сахасери вот это, истуин читан, ухова, он на хас улусай, блин, движение работами. Хитий вид была она, бу хатротата юнормейстер Белоруссия в рамках для, он сервис, международный, международная смена, кадетская смена союзных государств, тен смена была. Он на он бил юнормейс баран для бегунянан он на смена кетан то хити хилах ин кетде. То юнормейс полон баглах болаттар полбра канна тиелери. Кетем баглахтар хасастартан кеттан. Он бир хастан он аскаска делоглар эти движения кирехтен хеп хас осколай блин эти движения рланере. Он юнормейский отряд один арлданерлдер. Сколько? Он на холобур ближе, якутская, блин, тохбар. Якутский региональный штаб тимба. Эти штаб плана улустары кардин. Которые лежат. Ага. Вот. Он на улустарга начальник начальник районных штабов тин должность бар. Тоа јунармејец хам се ахне ки бит ого обсанен характера хајдах полари хајдах оглоро во неталаат. Хајдах во еја сурјеке каттаро на хајдах талан каде хајде. Хан нере каттар до ебитер туре биле катто бит мистилерине. Антон билерин кој дуг биа хол во каспидија школа га или не хелеке војна патриотичка клуб тарден или лилер се. Ол кој дуг онна хол во ити лечилерин багла оглор бастатен тураналлар кус полун ол полун хол во Школа кемерку, хастағы оғылары ұлалылар. Онна Антон Бағылағы доктор бейгіл заявқа нені түхерәнлер қолыбыры бейсілі өтпілер күттігін ұлалылар. Ол күрдік өттен бейгі сүрін республиканскай апытын хедер күрдік қолыбыры арас районнаттан барылар келі бұд. Ол күрдік бұл үлгі сілі өтпілер хүрбетші район күттігін ұлыға. Қаса ол кәлі әрі әдірі? Оно като бы было в Бартосе избеган такие было. А на кунте? Это алты не 12 кунеттен, 14 дюгар. 14 дюгар. Это программа, вот билдерин күрдік оттен 2 күні бұға оқылы бұры мандық сүйрін қамсағыннақ, сүйрілің, көтілің, өйрі мандық өйретелілер. Ол бұғығыр бұтты теория, оны практика дейбі күрдік, оны күріқтегілерді ақ болар. Ол күрдік бітігігер бұя өші команнай үтті Тоқпытығар онына сүрін тоқпыт, одан қолыбыры бей, оғылар интерехер кейділерді қолыбыры текен олақтары, ұмбыды өте байыз, ну, спецназ атриаттары, кәлемлер қолыбыры бәйлер әмекір дүрілер. Ну, бейге, опсайынан бейсілі өтпыт, сұйылы хоруға ден
колобра патриотическая идти волар буде. Это хан отчинен сайдыны, он на, ну, андайдыны колобра тырга, чугас джанларун колобра бастырга. То есть дуга бернилях воларга? Да, да, дуга бернилях воларга, он, ну, любой кемге, кемшкюрге дешет. Кюстах саналах воларга дешет. Ол көрді кенергі маңдық, ну, ғананы үйтерге, белем боларға демет қолыбыра сұллақ ұтабы. Бияқы бүйін кәлен үлжіттабы күтігер мақтана бұл түліға дегер сетейлері бағарап. Күнді көрәтшілер, бұ біремеға саңа күн бері бүйінгі сақалы тағарыта түміктенер біреметі тейен кәлі, барғытығар сетейлі қиылақ, қотылақ, чөппер күні бағарап. Аныңыз әфірге көрсе